Lagpadang nadangran naging driver ti kurong-kurong gan motorsiklo kalpasan iti panagdinong parda ti National Highway di Barangay Labut Sur Santa. Tinagmanaw ti TMX 125 tricycle. Uno kurong-kurong kat lalaking agtaw nito patapulo kat upat na sawaan construction worker. Awanan, iti driver's license nga na di nasaw nga barangay. Timat nagmanaw ti Mio Gear 125 kat lalaking agtawon ti talupulo kat pito. Nasawaan merchandiser and ni driver's license nga na ti barangay Manueva Santa. Ti man ti Bombardio Vigan na kini Police Captain Rovic Nalbida, Acting Chief of Police, iti Santa Municipal Police Station na paman nga nakagasolin na ti driver ti kurong-kurong ket sumrukkuban ti National Highway ti sanang napansin ti sumuad nga motorsiklo nga agturong ti bagatan nga direksyon nga gapuan ti panagdinong parda. Sigon ti Nalbida, gapu ti impact ket na fracture ti kinkan gid ngalop po ti driver ti kurong-kurong ginito ti driver iti motorsiklo ket nagasgasan iti agduduma nga baset ti bagina iso nga agpapadang nga ipagas ti Ilocos Sur District Hospital Narvacan para iti panakatamingda. Manamnama ti panagsarita ken na panagatulag dagiti dua nga driver may panggap ti magastos ti ospital ken nadaal nga paset dagiti lugan ti panagsarita ni Police Captain Rovic Nalmida. Ti kurong-kurong tayo nga drined deti taga Santa Malain ket apan nagitulod ti estudyante ket Dimeo nga kuna tayo ket drined lang iti taga Manueva taga Santa ket idi nga kanito dinalpas nga naggasolina daytoy kurong-kurong diretso met nga apan ijay highway so di pinagbalasyo na eksakto metten nga nagdinong parda di Mio nga agpamyanan. Driver tayo iti Mio, naitaray da mula di hospital, tatay, jay Ilocos Sur District Hospital tinarbakan, kahit adat ti gas-gas na, diti gas-gas iti bagina. Ken iti driver ti kurong-kurong no isumat iti na-fracture, diti may makinkan ligid nga saka na, iso ti kwa bombo Diyos, iso ti natamaan di jay Mio, idi pinagbalasyo na.